sebahagian, barangkali sebahagian besar Anda, betapa kita semua berusaha untuk menjadi umat Muhammad SAW yang terbaik di mata Allah dan terbaik di mata Rasul. Maka pada malam ini, hadirin hadirat rahimakumullah, kesinambungan daripada dua orang yang telah berlalu pada tahun yang lepas, dan pada malam ini kita kembali mengenang Rasulullah SAW, melihat perjuangan dan pekerjaan Rasulullah dari sudut dakwah baginda SAW. Dan kita perlu faham dan kita sama-sama sedar bahawa sifat tabligh Rasul SAW inilah sebenarnya yang menjadi akar umbi, tunjang, bahkan tulang belakang dalam perjuangan Nabi SAW. Setelah baginda diasuh, ditarbiyah oleh Allah Subhanahu wa taala, punya nilai siddiq, benar pada diri Nabi dan boleh dibenarkan oleh umatnya, maka diisi oleh Allah Subhanahu wa taala satu nilai pada diri Nabi, yaitu sifat amanah. Sebagai seorang pemimpin susuk tubuh manusia yang diamanahkan memimpin manusia untuk kembali sujud kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah bekalkan Rasulullah dengan sifat amanah. Maka setiap kepimpinan bila tercicir nilai amanah, maka terpisong dari perjuangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka setelah diisi dengan dua nilai, maka tidak lengkap. Manusia yang begitu mulia, punya sifat siddiq dalam dirinya, punya nilai amanah dalam kepimpinannya, jujur dalam bertaklim, sama ada dari dalam keluarganya, di kalangan para sahabatnya, bahkan ketika berhadapan dengan orang bukan Islam pun, Rasulullah tetap saja jujur pada dirinya. Yang salah jangan dibuat, yang benar tegakkanlah, tapi dengan cara penuh berhikmah. Maka kesinambungan dua sifat Rasulullah SAW diperintahkan oleh Allah, ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir. Ayat yang telah dibacakan oleh sahabat panel yang kedua, wahai orang yang berselimut, bangunlah. Qum, perintah amar lil wujub, perintah wajib daripada Allah Subhanahu wa taala, memerintahkan agar baginda bangun daripada tidurnya berselimut dan fa'anzir, cepat selamatkan umatmu. Ya. Berdirinya Nabi bukan sekadar melaksanakan sifat kenabian, perintah kenabian pada dirinya, melaksanakan tanggung jawab sebagai seorang Nabi. Bahkan lebih jauh daripada itu, Rasulullah memandang ramai manusia yang perlu diselamatkan dari terjerumus ke lembah kehancuran, kesyirikan, kebinasaan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka Nabi bangkit daripada selimutnya ketika menggigil Rasulullah SAW. Maha berat firman Allah Subhanahu wa taala, "Lau anzalna hadzal Qur'an 'ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddi'an min khashyatillah." Surah Al-Hasyr. Kalaulah Quran ini diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala di atas sebuah gunung, percayalah gunung akan hancur. Tak mampu menanggung maha beratnya tanggung jawab yang dipikulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun manusia dengan meminjam kata-kata Abu Hurairah, manusia adalah beautiful creation of God. Betul tak Ustaz? Betul juga. Manusia ini adalah ciptaan Tuhan yang terindah. Bagaimana terindahnya? Bukan setakat dia boleh sujud kepada Allah, bukan setakat boleh menjaga syariat, bahkan kehidupannya, kehadirannya di atas muka bumi ini menjadi pendamai, rahmatan lil alamin. Dan ini diterjemahkan pada diri Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka apapun syariat yang diperintahkan oleh Allah kepada Rasulullah, apapun hukum, apapun ajaran, apapun pesanan daripada Allah Subhanahu wa taala kepada kita umat manusia, tidak mungkin akan sampai kepada kita message itu kalau tidak melalui sifat Nabi yang ketiga, yaitu at-tabligh. Sampaikan, balighu anni walau ayat.
sampaikan daripadaku apa yang kamu tahu, yang kamu dengar jelas daripada aku, sampaikanlah walaupun ia sekadar sepotong ayat. Maka kita melihat sifat tabligh besar maknanya dalam masyarakat kita hari ini bagi memastikan kesinambungan ketamadunan bangsa agama yang telah dilakarkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, memastikan bahtera ini berlayar dengan selamat di bahtera dunia ini. Maka perlu kita sampai menyampaikan antara satu sama lain. Dan ini dipesan oleh Allah Subhanahu wa taala, alladzina immakannahum fil ardh aqamus shalah wa atau zakat wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar ila akhir ayat. Bila mana kamu sudah merdeka, boleh duduk di atas muka bumi, boleh mengatur strategi kehidupan kamu, kamu sudah ada pemerintah, ada yang diperintah, maka pertama yang harus kamu lakukan bagi menyatakan kesyukuran kepada Allah, aqamus shalah, bina nilai ruhaniyah, bina nilai ketuhanan di antara manusia ini, makhluk-makhluk Allah, hamba-hamba Allah ini, tarbiyah setiap manusia agar punya nilai ruhaniyah, sujud, taat kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Yang keduanya kata Allah, sebagai bukti bahawa kita adalah bangsa yang merdeka, dirikan solat yang pertama, yang keduanya tunaikan zakat. Dalam konteks konsep membawa makna bina ekonomi kita umat Islam. Bila sudah sujud kepada Allah, ada nilai rohnya, nilai ruhaniyah ketuhanannya, maka jangan tinggalkan ekonomi. Wala tansa nasibaka minad dunya. Jangan sekali-kali kamu lupa nasib kamu di dunia, kata Allah. Walaupun Allah memerintahkan kita carilah akhirat, bekal akhirat yang banyak, tapi jangan lupa di dunia kita perlu kehidupan yang selesa. Semakin selesa kehidupan kita, maka semakin mudah kita melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiganya kata Allah, wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar. Serulah manusia agar selalu berbuat kebaikan dan kebajikan, dan laranglah manusia dari melakukan kekejian dan kemungkaran. Inilah yang kita maksud sebagai tabligh. Jumpa dengan manusia, kita cerita kebaikan, ajak dia kepada kebaikan dengan jalan hikmah. Dan jika bertemu dengan sekelompok manusia yang mungkin terlalai, alpa dengan kehidupan, dibuai dengan kelazatan duniawi, maka kerja kita betul tegurlah dia, kembalikan dia kepada ajaran Islam yang sebenar, sebagaimana yang dibawa oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Urusi saya balik-balik tengok saya. Mohon maaf kalau tidak kurang. Cukuplah mukadimah saya untuk round yang pertama ini. InsyaAllah kita bertemu dalam round yang kedua. Sekian.